ydyn nhw fynd? O, edrychwch pa mor ddel ydyn nhw. Ond allwn ni ddim gadael ei dad i gweld nhw. Mi fydd rhaid i'w cuddio nhw'n y sied. Sut da ni'n mynd rwydo? Gofyn i ddew, neu thoan o bwyd iddyn nhw. Fe fydd rhaid ni ddianc allan y ganol nos i bwydo. O, maen nhw'n fach. Ac yn edrych yn sal. Fe fydd rhaid chi weddio Iesu a gofyn iddo i cadw'n saff a chryf. Dwi'n gweddio Iesu o hyd, ond byth yn cael dim byd. Dwi byth yn cael fy hyd. Malau Creulon, ac mae'n Gaerelon fod gan y cathod bach ma ddim mam i'w gwarchod. Rwy'n erfyn arnoch i'w gadw'n ddiogel, yn enw'ch mab, Iesu Grist. Amen. Pwy da chi? Iesu Grist,
Peidwch â deud wrth neb y mod i yma. Ia, Iesu! Ydi o di marw? Na ddo siwr, cysgu mae o. Dim Iesu dio. Dyn dio. O fe ddaeth lawr o'r neb fel dyn o'r blaen, lle pam ddim eto? Be? O dod i'n ffarm ni. Iesu ydi o, mi ddidodd o hynny. Pwy bynnag ydi o, mi ddidodd wrthyn ni beidio deitha neb fod o yma. Felly rhai ni'w gadw'n ddiogel. Ond Iesu ydi o! Dim ots am beth y wedant, Dim ots be mae nhw'n neud. dim ots be ddysgant i ni, beth gredwn ni. Dim ots os byddai'n ddifrwydd, i'n breuddwyd sydd ar y ddo. Leis di allan yn gan o nos edrych ar yn ôl i. Be sydd dy fam di ddeud sy'n cael gwybod? Dim. Mae mam di mynd. Mae hi'n yn efoedd. Ond da chi'n gwybod hynny? Pam da chi'n gwneud hynny mi? Be da chi isio gyn i? Da ni isio mam yn ôl. Dim ond pwy mae nhw'n ddilyn, dim ond sy'n ble yr ant, dim ond sut mae nhw'n gweld ni mynd pob peth fyny ni. Ni allwn wadu beth gredwn ni, na bod yr hyn a dwy. Mae'n cariad ni dragwyddol, fewn i modd sweddol. Mi nawn ni cadw'n saff. Da chi di cam ddall? Dwi ddim pwy da chi feddwl ydw i. Da ni'n gwybod pwy ydych chi. Be petawn ni'n deitha chi mod i di denig o'r carchar? A fydden nhw ddim yn eich coelio chi. O fydda Iesu'n deud clwydda? Os byddai'n edrych fel dyn, mi fyddai. Be os oes i'n deitha chi mod i di gwneud rhywbeth ofnadwy? Byddwn ni'n maddau chi.